Nanjengoku kusondela ubusika, inkampani yabangcwabi iVebi Group ibambisene noceba we-DA kwisithili Alfred Nzo eMount Frere kweli phondo leMpuma Kapa bebetyelele kwisikolo samabanga phantsi iMngcisane Primary kwilali yaseMvuzi beyokunikela ngempahla yesikolo, iyunifomu ukutsho. And futhi abantwana baphuma kumakhaya abazali bethu. Understand? Umlawuli wale nkampani uMnumzana Makhawula udade enzulwini ngalomba. Silapha ke namhlanje singuVebi Group ukuzoplawa back okanye ukuzonikezela kubantwana besikolo ekuthiwa yiMngcisane Primary School i-tracksuit zobusika, ngoba siye safumanisa into yokuba nobusika busondele and kusezilalini apha ke ngoku, so abantwana obviously bakhona ozofumaniseka into yobana abazali aba-afford ukubathengela ezi zinto. Sikwaze nokuphaka abantwana izihlangu 25 pairs of shoes and 25 pairs of i-track suits ukuzama ke ukhawulelana nabazali kunye nabantwana besikolo. Sizama ukubonisa ke into yoba uVebi is not all about i-business. Le nto siyithatha ebantwini siyakwazi uphinda siyibuyisele ebantwini ukuze abantu babenefite. It's not about i-funeral insurances kuphela apho ubenefita only xa ungasekho, kodwa usabhenefitha ngoku usaphilayo, ngoba kaloku ii-profits esizenzayo akunyanzelekanga into yoba sizisebenzise kwii-business zonke. Kuyanyanzeleka into yoba ngenxa yehistory yomntu omnyama esisuka kuyo sikwazi ukunikezela back ebantwaneni, sizame ke ngoku unyusa i-confidence yabo abantwana. Asiphelelanga kapha eMngcisane kuphela, singaphelelanga apha eMount Frere. We have done this before, we are still going to do it ukwenza sure into yokubana ukukhula kwethu kukhula kwabantu ekuhlaleni. Umzali womntwana othe waxhamla kule nkqubo uthethe wathi, ndisiva kamandi, ndonwabile, ndiyavuya. Ndophulelwe kakhulu ngoba izihlangu andisazozithenga ngoku. Andisazozithenga izihlangu, i-tracksuit andizoyithenga. Othethela iqoqo lolawulo lwesikolo unkosikazi Anyuza uphefumle wathi, kwinto ibisenzeka namhlanje apha esikolweni ndizibone ndinovuyo, ndilochulumanco ngokuba ndibona ngee-tracksuit ezisonikezelwa ebantwaneni besi sikolo. Ndabonakala ndiyithande kakhulu, isingathi nabanye abantu bangabona umzekelo ngoba ibe ntle into ibekwesi sikolo namhlanje. Ndibonakala ndonwabile nyhani. I-uniform le ndicinga into yokubana izawubaququzelela into okokubana mabaze esikolweni xa kubanda, ngoba thina singabazali siba nengxaki xa ngaba kubanda sithi umntana akaye esikolweni ngenxa yento bengenayo-uniform. So le i-tracksuit abayinikezwe namhlanje ishushu, ikwikhwalithi, izawwenza into yoba umntana abe nothando lokuya esikolweni and abe nothando lokufunda incwadi zakhe, naye azibone efana nabanye abantwana. Inqununu yesi sikolo uMnumzana Majova uvakalise umbulelo omkhulu esithi imfundo yomntwana iqala kwisinxibo, nto leyo ethi mkhuthaza ukuba akhululeke kwaye azimisele kwizifundo zakhe. Kule nto ize nokhansila noVebi Group ndizive ndonwabe kakhulu kuba kaloku bakhumbule into yokuba imfundo yomntwana ixhomekeke kwimeko yakhe ngokwesinxibo. Njengoba besizisele ezi tracksuit na yonke nezi sihlangu, loo nto iyenza into yoba umntwana akwazi ukukhuthala ngokuza esikolweni. Mhlawumbi beba nengxaki yokuthi xa ndiye esikolweni ndizawuya ndinxibe ntoni, ndiye ndikwesiphi isimo. Ngoku uzawuzibona naye ngokubhildeke laa confidence, azive naye engumntu phakathi kwabantu. Mhlawumbi omnye ebehlekwa ngabanye abantwana ngokuthi mhlawumbi ngenxa yemeko anxibe ngayo, ngoku uzawuziva ekhululekile. Loo nto ke ipromowutha imfundo, ipromowutha isizwe, into yokuba azibone naye akwazi nokuthuthukisa ikhaya lakhe akuba efundile. Kwesi sikolo nkosi yam ingxaki inye, zininzi phofu. Ndibeke le yokuqala, asinazo ii-toilets kwesi sikolo. Loo nto leyo imane maxesha amaninzi ndimane uba nembalelwano norhulumente ndimxelele into yokuba isikolo saseMngcisane asinazo ii-toilets. Loo nto leyo simane ukuva nakwezinye iindawo into yoba loo nto ikhokhelele into yokuba abantwana bagqibele mhlawumbi bezeyela ezithoyilethi, igqibele loo nto leyo siba nemingcwabo. Kudala ke ndimane ukuthetha norhulumente. Okwesibini, isikolo saseMngcisane
asikho sisikolo ngokwegama. Xa unokubhekisisa ujikeleza ubheka zinto sesizindonga, sigugile siphelile, sisikolo seTranskei endala kulo Transkei kaTata uMatanzima, sisikolo esisanasakhiwo. Uceba we-DA kwisithili Alfred Nzo uMnumzana Mayishe uthethe wathi i-confidence yomntwana xa izawuvuka ekuseni eya esikolweni ikwizinto ezimbini. Urhulumente weza nephulo loba kube khona i-nutrition ezikolweni ngoba abantwana babevuka ekuseni, eminye imizi bangakwazi ukutya, umntwana angakwazi ukuya esikolweni engatyanga. Singambonga ke urhulumente ngaleyo indawo. Eyesibini, that is very important, umntwana xa ezawuya esikolweni i-uniform yakhe ingekho kumgangatho ofana nabanye abantwana akabi na-confidence. Igalelo ke loba abantwana bancediswe mostly nge-uniform ibancedisa kule nto ye-confidence uba umntwana nokuba uyadlala nabanye abakwazi kumxhwaqha ngoba i-uniform yakho ikrazukile, isihlangu sakho sidabukile. Uye ngoku abe ne-confidence ezawumenza afune ukuvuka ekuseni yonke imihla esikolweni. Umlawuli wale nkampani uthi kungeentsuku zatywala le nkqubo iyaya naseWhittlesea. Sijonge ngoku kulaa mhlaba wasesada kanye ngeli xesha lobusika siye safumanisa into yobana iWhittlesea iyona dolophu ebanda kakhulu, kangoba I think ndayikhetsha i-flu in just 2 days ndifikile phaa sigodukile. Yayibubusika ndafumanisa uba no man, there's a need for us to assist abantu baseWhittlesea. So our next project ngoku siyijonge phaa around June, idate ayikabekwa kakuhle, apho sobe senze outreach ukuzama ukhawulelana nabahlali baseWhittlesea bafumane noko okubheka ethunjini nezinto mhlawumbi zokuba bakwazi ukuzishushubeza. Sijongile ke nabo shame ufumanisa into yokubana akusathathwa ntweni efemelini, mhlawumbi uyawufumanisa ubumzi ngamabhodlo. We want to identify imizi enjalo sikwazi ukwenza noko uphahla noba imizi mibini mithathu. Le nkampani yafumaneka eMount Fred dolophini eWhittlesea eQonce, ukanti ikomkhulu layo liseKapa. Masikrole nomgca ke kwezeli nqaku ze sikhongozele ezilandelayo kwixa elizayo. Ngokwanele wakwamduba kwiindaba zeWhittlesea TV eMngcisane Primary kwilali yaseMvuzi eMount Fred. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.